Naaagnas na ang bangkay ni sarong lalaki kan madukayan sa iyang harong sa Barangay Marilima, Viraca, Tanduanes, kan nakaaging Lunes, Hulyo 17. Ang lalaki binistong si Teodoro Tablete Jr., 60 anyos. Sigun kay Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, tagapagtaram kan Virac MPS, nadiskubre ang bangkay ni Tablete kan sa iyang kabarangay. Mantang nangungua subot ning panggatong, napansin kang kabarangay kay ni ang nag-aalingasaw na mabatang parong gikan sa harong ni Tablete. Asin kang beripikaron, tigdi na tuminambad ang naaagnas ng hawak kan lolo. Sa deklarasyon kantugan niyang si Ma'am Leia Tablate, haloy na po yung may tigmamati po na edema or si pagubag sa iyang BP. Sabi nga, naghapot ko sa doktor po, sinyalis po yung possible na sa kidney po sa iyang And day man po yung nagpakonsulta si Sir Teodoro sa hospital o sa Aritzio, tatakot po yung magpa-check up po. Dugang pa ni De Los Reyes, solong buhay si Tablete. Pigtutubudan man na tulong aldaw na ininggadan. So kayo ni po, so harayo sana po sa matawong lugar and tigabantay niya po so property hindi naman sa indang po, sa sitio Kimulay po. Sa parehong aldaw, nailubong man tulos si Tablete. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.